Bonjour, chers amis internautes. Nou retrouv zot an se vandredi pou enn nouvel emision Décryptage. Avek nou, kom sak semenn, Nat Sivaramen, direkter de piblikasion. Nou premie size azordi, Nat, pou tourn otour de seki finn pase a Côte d'Or mardi. Donk, nou finn trouv enn alterkasion ant le mouvman Rann Nou Later ek lapolis, kot Rajendra Singh finn mem bizin admet a laklinik. Donc, voilà, je procède à l'intervention. Pou manifeste isi a Côte d'Or, kot fe Parski li finn britalize par lapolis, selon so bann dir a li. Donk, nou pou pran sa kom size, me avan sa, nou pou ekout enn mikro-trotwar de nou koleg Stewel ki deza avek nou lor plato. Wi, bonzour Shelly, bonzour Nat, bonzour tou bann internot. Bonzour Stewel. Efektivman, sa semenn la, nou mikro-trotwar, nou finn koz lor seki finn arive a Côte d'Or, kot finn ena arestasion de bann manm de mouvman Rann Nou Later ki ti pe manifeste zisteman pou zot later. E lor de sa arestasion la, nou finn trouv osi Met Rajendra Singh ki'nn blese, admet a klinik. Dan tou bann lari lor Port Louis, zisteman, se sa mem size konversasion ki pe ena, tou bann dimoun pe koz sa mem, eski bizin per pou manifeste, eski lapolis ti gagn drwa britaliz dimoun koumsa, eski pou kontign sa mem, eski pa gagn drwa koze dan pei la. Nou get enn tipe reportaz ki nou fer, apre nou kapav abord le size. Bonzour, misie. Antan ki enn sitwayin, eski ou panse nou bizin per pou manifeste? Non, nou bizin pa per, nou pou manifeste. Nou drwa sa. Me selman sa gouvernman ki ena la. Kouma ou koze, ou kapav trouv dan lot plas. Sa vinn koumsa. Ou dir, ou get enn aksidan, ou get enn krim, zis inn gagn ou dan kamera, ou kapav fer kwa, non. E lakoz sa, nou pe evite. Get la, nou trouv ki'nn arive. E ferm dimoun pou nanye, be pa fasil pou rod drwa. Bonzour, misie. Eski ou panse, antan ki enn sitwayin, nou bizin per pou manifeste? Wi, avek sa gouvernman la, nou bizin per. Sa gouvernman aktiel la, vreman nou bizin per. Sinon, kaso, boy. Kaso rimann. Nepli kapav manifeste. Nepli kapav koze. Nou pa lib pou koze aster. Ar sa gouvernman. Bonzour, misie. Bonzour. Antan ki enn sitwayin morisien isi, eski ou panse, ou, ki nou bizin per pou manifeste dan nou pei? Non, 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 nou bizin deboute, papa. Nou bizin deboute kot pei la pe ale, nou bizin deboute. Si inn ariv ler. Bon, inn ariv ler pou nou ouver nou lebra. Pa kapav krwaz lebra. Bizin ini, bizin fer. Donk, kouma zot finn trouve, ena zis trwa dimoun ki'nn aksepte pou koz fas kamera. Zisteman, ti deza ena enn sertenn laper pou koze, kot ena dimoun dir si nou koze pou gagn ladrog kot nou, ena pe dir pli ale, pov, lepep pe vinn inpe pli pov, sik pe vinn bann gran patron. E zisteman, lor sa reportaz la, nou trouve ena dimoun ki pe dir bizin koze, zisteman, pou fer gouvernman ale, parski fason pei la pe vini, pe vinn de pli an pli konplike. Enn premie reaksion lor sa mikro-trotwar la, Nat? Me efektivman, mo krwar ti ena abi de la par de lapolis, ti ena exse de zel, e bannla, ou kone lalwa dir ou bizin enn asanble de 12 ou plis ki sa pou bizin lotorizasion lapolis. Zot ti a 8, 9. Donk, pa ti ena legalman, pa ti ena ground pou aret zot. Deziem zafer, se ki avan ou aret enn dimoun, ou bizin donn li enn somasion, ou bizin donn li enn warning. E pa ti ena tousala, parski sa arestasion la ti ena lie an plenn, mo kapav dir, mini konferans de pres. Bann lapres ti la, nou bann zournalis ti la, ti ena bann lezot radio ti la. Donk, tou dimoun trouv sa, e li sokan, li ti, kouma dir, enn zafer lapolis pe anvi fer per. E petet sa ki Stewart inn trouve lor terin, li rezwenn sa ki lapolis inn sey fer, fer per. Sof ki li'nn tom lor bann dimoun ki inpe tirbilan, bann dimoun ki fer tapaz, bann dimoun ki pa per, kouma Kanak Sabi, kouma Veda Gounden, kouma Rajendra Singh limem. Donk, se bann dimoun ki, zot pa per, zot pou laliberte dexpresion e zot very forceful. Eski zisteman, mintnan, nou bizin per pou manifeste? Nou kone, lalwa li la, lalwa, sapit 2 donn nou bann drwa fondamanto, nou konstitision. Donk, lalwa dir anba 12 dimoun, nou korek, nou kapav manifeste. Dayer, ou al dan lekol, demin, kot mwa, ena fwa pa gagn delo. Me dimoun, tou vwazin sorti manifeste, ena fwa depas 20. Me pa pou al dir lapolis, ou kone, mo pou al manifeste la. Me pourtan, sa bann la, zot ti donn advance notice. mouvman Rann Nou Later, ti dir zot pou manifeste e zot pou fer li pasifikman, savedir zot pa pou depas sa norm la fixe par lalwa. Me malgre sa, inn gagn derapaz, parski zot, si zot al inpe lwin dan zot propo, e lapolis, zordi, pe servi plizier rezon pou vinn zistifie. Don enn rezon ki ti ena 4, 5 mil dimoun pa lwin de la, e se zot ki ti an danze, anfet, sa bann dimoun ti pe manifeste la. Tanso ti ena enn debordman de lafoul pro-gouvernmantal ki vinn dir, e, pa vinn kriye bann zafer nonsens lor nou Premie Minis. Parski nou bizin pa vinn kre bann propo kont lapolis. Parski ou kone lapolis, si ou pa kapav vinn dir lapolis sou kontrol enn gouvernman, pou zeneraliz li net, apel sa enn propo ki friz la sedision, parski ou pe bring police to disrepute. Lapolis li la pou maintenir lord e lape. Me si tou dimoun vini, sirtou si bann dimoun dan sosiete ou pran bann priz de pozision, bann responsab, ou pe dir, be, bizin pa ekout lapolis, me ou kapav kre enn zafer boukou pli grav, e sirtou enn period elektoral. Petet, mo permet mwa enn kestion la. Mo tann twa pe dir ki zot kapav vinn dir ki parski bann dimoun la ti ena bann propo ki finn insit petet lapolis servi lafors. Me kan nou trouv lapolis pe dir zournalis mem to kapav pas dan bin. A ki moman, kot limit lapolis ete la? Eski li gagn drwa servi lafors lor sitwayin, lor zournalis ki pe fer so travay? Violans! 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 Al lot kote, fer ou travay. Violans! Wi, wi, nou pe travay, nou fer ou travay. Kote ou pas la dan lot osi, hein? Non. Konbien tan la, hein? Zot inn depas klerman bann limit. Mem arestasion bann la, ti kapav dir zot, vwala, res trankil, fer enn ti sintir perimet ar zot, me pa ti bizin lev zot koumsa. E de de kote, hein, le kote osi, bann la pa ti anvi ekout lapolis rant dan vann, zot ti anvi montre ki zot pou ale. Me sertennman, manier zot tret e le manifestan e le zournalis, se pa korek. Pou laliberte dexpresion ankor existe Moris. Kone mwa, mo panse sa bann lapolis la, zot pe ed Pravind Jugnauth, parski Pravind Jugnauth, li pe al dan eleksion, li bizin montre ki enn demokrat, parski eleksion se la demokrasi. Dimoun servi zot prop lopinion pou kas zot vot, pou vote. Me Pravind Jugnauth, mo krwar inn perdi pwa akoz sa excès de zèle de lapolis la. Mo pa krwar Pravind Jugnauth, politikman, li gagnan kan nou trouv bann zimaz lapolis koumsa. Ki nou bizin fer mintnan pou resezir, pou ki lapolis resezir li, ki tou rerant dan lord? Mo panse pa zis lapolis, tou dimoun bizin resezi zot, parski lasosiasion Rann Nou Later, li fer so pwin. Me lapolis inn fer excès de zèle, le Premie Minis inn dir, nou pe donn zot enn lot terin avek enn batiman. Mo panse bizin tou dimoun otour enn latab, pa pou al kriye dan lari, parski mem seki manifeste, zot pa reprezant tout lakominote tamoul. Lakominote tamoul ti osi dan Côte d'Or, kot Premie Minis ti pe donn bann sertifika. An mem tan ki ti pe manifeste. Savedir, nou pe gagn zafer ek bann self-proclaimed leaders. Mwa, personelman, mo konn Kanak Sabi bien, mo konn Rajen Narsinghen tre bien. Dayer, mo ena rann li vizit yer so lakaz. Me mo pa epouz zot konba. Se seki zot pe repros enn ti pe osi. Zot repros mwa, ha, souvan, mo krwar Stewart mem pe dir mwa, bann dimoun pe kritik mwa lor Facebook. Mo pa lor Facebook, mo pa trouve mwa. Mo ena enn post mo trouve mwa gramatin, pe dir, Nad pa pe soutenir nou, parski li fini vire, li rant dan politik, li promet enn pos anbasader, se pa Lamerik, se pa kot sa. Wi. Me mo krwar zot inn inpe soke kan Navin Ramgoolam inn donn mwa enn interview, e zot pe dir, ay, sa nou pa ti atann. Donk, ou kone, zournalis, editorialis sirtou, ou kone, zournalis, nou fer linformasion, editorialis fer enn zournalis dopinion. Me zame dimoun pou dakor avek sa ki mo ekrir. Me se mo lopinion, se lopinion, laliny editorial de L'Express, parski mo direkter de piblikasion e redakter an sef pou les éditoriaux de L'Express. Donk, mo an drwa donn enn lopinion, me normal dimoun pa dakor ek mo lopinion, e se sa ki apel lademokrasi. Me kan zot vinn insinie bann zafer ki pa vre, mo pas mo letan a reponn sak internot. Donk, me mo konpran enn kestion presiz. Mo kestion presiz, li sinp, eski li vre sa zafer anbasader la, eski vremem nou pou trouv Nad pou gagn pos anbasader, pou kit media pou al dan politik? Mo reponn ou, non. Ni mo pe rod enn tiket, ni mo pe anvi vinn anbasader. Parski si mo vinn anbasader oubien mo pran enn tiket, pandan metie ki mo'nn fer depi 1995, tou sa ki mo'nn ekrir, tousala mo pou bizin renie. Mo bizin explike ki, vwala, inn ariv enn lot staz dan mo karyer. Parski boukou bann predeseser inn vinn anbasader. Jean-Claude Delestrat ki vinn sekreter zeneral la COI. Li ti anvi, avan vinn Misie Erop, anbasader plenipotansier. Nou konn osi le ka de Sidney Selvon, enn editorialis Le Mauricien ki vinn anbasader an Ostrali. Ena plizier ka bann zournalis ki vinn anbasader. Me petet akoz sa, zot pe dir, mwa non, mo prefer res zournalis. E mwa, mo espere mo kapav res zournalis ziska mo mor. Dayer, ou de dernie editorial, yer ek azordi, ti ena boukou de soz. Ou pe koz konsiantizasion patriotik. Wi, parski mwa, mo met mouvman Rann Nou Later dan enn perspektiv pli larz. Mo krwar sa ki zot pa tro dakor. Mo met, pou mwa, se bann sosiokiltirel, zot fer bann lobi sekter. Se sak group kominoter, group presion, atake sakenn so kote. Me pei la pou balkanize, sa ki mo dir, pe divize. Nou bizin enn vre sant kiltirel morisien, me nou pa kapav 10 kalite sant kiltirel. Me mwa pa servi kouma Obeegadoo le term galimatia. Galimatia. Ou kone, Moris, bann la for lor tir enn term, lerla zet sa lor ou an patir ou dan bann la desir ou. Me se pa galimatia, mwa mo ti anvi enn sant kot mo ale, mo kapav amenn mo tifi. E li trouv tou bann kiltir e relizion ki existe dan Moris, me trouv listwar de Moris osi. Me mo pa krwar mo trouv sa dan sa sant kiltirel tamoul la, ou dan sant kiltirel telegou, sant kiltirel marati. Mo panse, mwa, mo anvi trouv enn vre sant kiltirel morisien. Ti ena li enn moman, Joseph Chanao ti responsab, me apre, inn fini la, gouvernman, bann diferan gouvernman, zot pli kontan enn sosiokiltirel, enn par enn. Divide and rule. Parey kouma bann Britanik ti fer nou, zot ti fer parey sosiokiltirel. E lafin, ena enn mankman la. Rod enn kamarad, nou mont enn sosiokiltirel, koumsa la, zot gagn funding, la pe donn zot pelerinaz. Kapav pran avion, ou ale. Donn ou duty free kan ou al airport, enn loto duty free pou al kit ou. Wi. La ou desann, misie sosiokiltirel mont dan avion, retourne, met fler dan so likou, li fer kanpagn pou, dan Gran Basin, Redwir, partou zot fer. Me pa koumsa ki diriz enn pei miltietnik, plirikiltirel. Nou bizin fer nou, mwa, mo enn Morisien avan, apre mo enn Tamoul. Me pa linvers. Me kouma bann manm mo kominote tamoul koze. Mo dir, me, kot nou ete dan Moris la? Zot tre divize kanmem. Ena enn parti ki dir ou, wi, bizin enn sant, me enn lot parti dir ou, be, si pa gagn terin, se ok. Mwa, mo ena kat kouzin. Tou le kat dir mwa enn zafer lor sa batiman la. Donk, mo prefer pa ekout personn. E boukou, mo panse, pe koz dinite. Boukou pe dir, fer atansion. Me bizin kone ladignite, se ki pei dan bez la, pa pe al rod kas la. Bizin reser leran. Se sakenn pe rod terin, pe rod batiman, pe rod funding, pe rod duty free. Me bann vre anze morisien pa pou adres. Nou kapav kontign divide and rule nou pei. Depi mardi, nou trouv enn trale de depite de lopozision ki rann vizit a Nursingen, me seki interesan, se lapriz de pozision de Zahid Nazurally, ki koz dabis dotorite. Interesan. Nou koz sa, Nursingen la avan, dan Klinik Wellkin. Pov boug inn tromatize, pe gagn douler intravenez. Li fer enn defile. Dimoun la get li, li pa'nn kapav repoze finalman. Donk, mo pa kone si bann dimoun la pe anvi pas devan kamera oubien dan enn emision live, ba montre figir, me si zot vremem ti ker pou Rajen Nursingen, les li repoze, kifer zot bizin get li? Donk, mwa, mo inpe soke, mo trouve, kouma dir, dan de trwa lanterman, mo trouv sa. Kouma sakenn son tour pase, lerla, de trwa mikro devan zot, zot koze, ah wi, nou bien kontan nou kamarad Nursingen. Kouma dir, Rajen Nursingen, ena osi ki avoy bann mesaz a laredaksion, tel ler, mo pou Wi, me nou kone tel ler zot pou vini, mo pou debarke. Parski zot, si deranz zot la, zot pou bizin, kouma dir, enn return on investment. Si kit fami ek zanfan lakaz. Ena zenn zenn mama pe ale, pe kit zanfan lakaz pou al get Rajen Nursingen. Zot bizin kit zot zanfan lakaz. Finalman, ki reprezant lakoz Rann Nou Later? Be, ti ena enn terin ti done par le presedan gouvernman a Redwir. Me terin la pa'nn fer okenn devlopman lor sa terin la, laverite, pa'nn fer. Gouvernman, li'nn dir li anvi reviz sa landrwa la, Redwir, e li pe donn enn lot terin. Biensir, li'nn donn enn lot terin, Bann la pa'nn kontan. Me zordi pe donn twa enn lot terin ki pa pou twa, avek larzan. Mo pa dir bizin aksepte. Mwa, mo dir bizin li kler, li bizin kler. Parski Moris, nou ena enn zafer manikéen. Savedir, si ou pa pe zwe sa zwe la, la, savedir ou pe zwe lot la, la. Non, Nativaramen, Express, nou pe dir, bizin aret donn terin sosiokiltirel, bizin aret donn kas. Bizin donn kas zis bann dimoun ki travay pou le morisianism, pou le Morisien. Pa pou le Tamoul, pa pou Telegou, pa pou Marathi, pa pou personn dot. Sa ki mo pe dir. Pa dir akoz mo pa pe soutenir zot, parski mo pa kapav soutenir zot. Mo pa krwar dan sa konba la. Me zot pou res kamarad ar mwa, mo pou defann zot liberte dexpresion. Dayer, mo'nn fer interview Navin Ramgoolam, lider de lopozision parlimanter, ki vinn dir se le règne des tontons macoutes. Nou pa pe aksepte sa. Nou pa aksepte ki enn dimoun pran drwa manifeste libreman. Sirtou si li pe respekte sa ki lalwa dir, li pa 12 ou plis. Me la, lapolis inn fer enn exse de zel. E apre, pa'nn aret zot, parski pena mem sarz. Ki sarz ou interog enn vagabon? Zot ti dir zot pou al laba. Donk, me bizin pa fer amalgam. Pa akoz mo pa pe al pavion mwa isi, savedir mo kont. Mwa, mo kont finansman, mo larzan, ou larzan, Stewel so larzan, pou enn sant, pou enn sel kominote. Sa mo kont. Enn dernie komanter desi avan nou pran not tem? Lor le terin? Ekout, mo krwar sa terin la, ena plizier aspe ladan, nou bizin pa fer amalgam. Ena enn group ki vreman krwar dan zot konba. Ena lalwa, lapolis, ena le vole politik ladan. Kone ena enn backlash la, kan ou defann enn kominote. Si ou al poz kandida dan Moris, dizon sirkonskripsion nimero 13, me pena zis Tamoul laba. Kouma ou expect, si ou fer enn langaz sekter, kouma ou le bann lezot manm kominote la trouv ou? Kouma enn dimoun pou get zis so kominote, oubien pou get lansam de la kominote, de la sirkonskripsion ou de Moris? Mwa, si mo ti enn kandida, mo ti pou evit bann regroupman sekter. Me lalians de lopozision, setadir MMM, Travayis ek ND, zot mem, zot inn dir, si zot vinn o pouvwar prosennman, zot pou retourn sa terin redwir la. Me zot oblize dir sa pou zot gagn vot sa bann dimoun ki pe ankoler la. Dayer, mo konn de trwa MMM inn al get Rajen Narsinghen, zot ti dan Welkin. Zot pa'nn kapav atann landime parski zot bizin al montre figir. Donk, zot inn ale, mo krwar Deven Nagalingum inn ale, Joanna Bérenger. E zot inn exprim zot laba. Me mo dir zot, get bien si nou pou al fer sa kot sak kominote, se pa enn politik sekter ki zot pe ankouraze? Peut-être sur le volet politique, Nad, aujourd'hui, Rezistans ek Alternativ ena enn reynion avek Ramgoolam. Mo panse seki interesan pou gete la, se le nomb de tiket ki zot gagne, kot sa zot pou gagne. Mo poz lakestion Navin Ramgoolam dan interview. Mo dir, me kifer Rezistans ek Alternativ pe zwenn zis le leader du PTR e le leader du MMM e pa pe zwenn lot manm zot lalians, Nouvo Demokrat? E Nouvo Demokrat, inn fini korek, inn fini secure so tiket, me sa trwa tiket ki an diskision la, li plis enn zafer ant Travayis ek MMM. Donk, Ashok Subron, li dir nou atann, li pa pou kapav dir nou ki sirkonskripsion zot pe rode, ki kandida zot pe aligne, e sirtou zot ena enn kandidat, zot pou donn, revel lidantite samdi. Me la, bizin atann, parski zot inn soumet zot dikta. Lontan, Rezistans ek Alternativ ti lib, met kandida kot li anvi. Setadir li bizin gagn approval, green light, Navin Ramgoolam e Paul Bérenger. Donk, interesan kone, eski Rezistans Alternativ pou resi happy apre so negosiasion ek Ramgoolam ek Bérenger, oubien li isi, li pou kouma PMSD, li pou desi? La, li pou bizin bat karte, la, li kapav met plis kandida, se vre, li kapav met, olie met trwa, li kapav met trwa fwa trwa, nef. Nou ena enn indikasion ki sirkonskripsion zot pe rode e konbien de... Mo panse dimoun kone, bann azan, tousala, de par rapor, Subron deza poz kandida, Parapen, de trwa bann lezot, mo panse zot inn fini ena bann lien ek sa bann sirkonskripsion, zot pli alez ale pou al koumans a zero. Zot pa de trouve ena sirkonskripsion ki'nn redesine. Donk, pli fasil ou koumans enn zafer ki ou deza kone enn de fami, enn de azan, enn de kamarad. Lerla, zot amenn ou dan lezot plas dan sirkonskripsion la. Eski ou panse enn alians a kat li kapav fonksione? Wi, li kapav fonksione si ena enn vre lider. Si ena de lider, li pou difisil. Sirtou Bérenger, Ramgoolam, parski toulede personalite for, E sakenn pou rod inpoz li. Bizin ena enn lider ki koze, tou dimoun res trankil. Ankor si Navin Ramgoolam, me Paul Bérenger pa le dir ki li bizin soumet li isi a dikta. Navin Ramgoolam, se le mal alpha de lalians. Le mal alpha, mo panse, se le lion, se Navin Ramgoolam. Me dan sa lion la, bizin ena bann lezot akote, lezot animo de la jungle. Nou kapav dir Paul Bérenger enn tig. Ena ti pe dir li enn rekin. Ou rapel? Donk, me bizin enn sel lion, le roi de la jungle, se Ramgoolam. O nivo du MMM, nou trouve ena demision Dev Kissoondoyal apre Sheila Bunwaree. Donk, 25 an apre enn demision. Wi, me, e parey, wi, zot pe koz zot alezans, zot parti, pa pou kapav vinn dir ki fer. Mwa, mo pou dir zot ki fer. Dan le ka de Sheila Bunwaree, dan le ka de Dev Bissoondoyal, zot panse ki lezitimman zot ti bizin tiket. Me sirman zot pa gagn tiket, zot pe ale. Pena lot rezon. Kifer zot pa gagn tiket? Parski pe pran bann dimoun andeor parti. Mwa pe koz papa piti, papa Zan, papa tifi la, hein. Zot pran bann lezot dimoun, kouma Jyoti Jeetun, par exanp, li vini, enn sel kout, li pran enn pos de grande responsabilité anonse, ena dimoun ti pe krwar li pou vinn minis de finans tou. Konsern fwas inpe Reza Uteem, oubien so bann partizan. Donk, zot pa pe kone mem kot pou met Jyoti Jeetun, parski ena pe dir, e, nou fer li sorti dan enn pos inportan dan sekter prive, nou pa kapav donn li zis minister de la fam. Sa se enn. Dezieman, li domaz ki zordi zour, Shelly, alor ki nou dan laparite, nou trouve ki bann fam ankor bien, bien par deryer lor lalis kandida dan bann instans bann parti. Me bann minis fam dan sa gouvernman la, ki minister zot gagn? Mo pa trouv zot gagn bann siper minister. Mo krwar, lerla, Devin gagn ledikasion. Ledikasion. Sinon, ou trouv zot dan gender, sekirite sosial. Komers. Donk, komers, PME. Doreen, dernie ler, Chokori. Me ou pa pou gagn enn fam vinn minis de zafer etranzer, enn fam vinn minis de finans, enn fam vinn premie minis. Pourtan fam 52 poursan dan pei. Kifer fam bizin atann zom met li lor so lalis? Enn lot madam ki inpe an sispan la, se Stéphanie Anquetil. Wi, wi, Stéphanie. E se pou sa mo ankoler ek bann lobi sekter, parski akoz bann lobi sekter pe bizin fer zot plezir olie met bann fam. Se bann lobi sekter ki pe anpes bann fam rant dan politik. Me vwala laverite. Mo ti anvi debat ek bann dimoun pou dir mwa ki fer. Me parski bizin, tel misie pe kriye, pe rod enn bout terin, tel pe rod pos anbasader, tel pe rod vinn minis. Pe bizin get sa bann diferan kouler larkansiel la, me pa pe get pli gran divide ki ena dan Moris, se gender divide. Kan nou pou ariv parite zom fam lor lalis elektoral? Kan nou pou gagn premie minis kouma enn fam, kouma Kamala Harris pe gagn USA? Pa pou gagne. Parski zom pou ankor fer mari dan parti politik. Enn sans, dan nou redaksion, li pa leka. Non, mazorite. Ben wi. E nou soumet nou, hein, a zot dikta. Par rapor o PMSD, petet pou ena bann devlopman, alians, pa alians. Wi, mo panse inn ariv ler la pou finalize, Xavier Duval ki pou vini dan gouvernman la, li vinn nimero 2. Eski li pou vinn minis de ledikasion? Eski Adrien pou res speaker, oubien li pou al dan nimero 6, oubien Avinash Teeluck pa pe dakor ced so plas, li pou bizin al dan nimero 4, dan plas Aurore Perraud, ki li pou bizin al dan nimero 12. Donk, ena enn seri efe domino, antrennman ki pou ena, e nou pou swiv sa sega la dan Dekriptaz. Nou pa pou larg zot ditou, nou pou kol ar zot ziska eleksion. Dan sa sega la, ena enn dimoun osi ki mo panse pou interesan swiv, se Steven Siloy, ki ti campaign manager nimero 13. Wi. 13. Li kit MSM, li vinn avek PMSD, e petet PMSD pou al avek MSM. Li pa ti kone. Li pa ti kone. Li pa ti kone. Li kit MSM, li al ar PMSD. Li dir li sot larivier. Sa enn kout la, bato la sanz bor. Bato la travers larivier. Bato la inn al ar MSM aster. Me kisannla li pou ekoute? Li oblize ekout so nouvo lider, Xavier Duval. Amwin li risk kit parti. La, li pou al dan MMM, Travayis, oubien Nouvo Demokrat, oubien Rezistans, si li gagn tiket. A enn moman done, li ti pe negosie osi avek le MMM, non? Kone, apel sa bann dimoun ki kot li gagne, li kot divan bouze, oubien sa, kot li gagn bout. Mwa, zot dir mwa enn bout anbasader, enn kout mo gagn anbasader Ramgoolam, enn kout Paul Bérenger, enn kout Xavier Duval. Me mo pa pe rod pos anbasader, mwa, mo bien kouma mo ete la. Par rapor a Adrien, nou trouve li touzour pe fer fas a bann kritik par rapor a so bann vwayaz. Trwa vwayaz. Wi, mo krwar li fer enn mizopwin dan L'Express dan lasemenn. Kot li dir li fer zis de, trwaziem la pe vini. Premie la, li dir Fokker ti fini organize. Enn lot zafer interesan, li ti zwenn avek Ivan Collendavelloo ek Nazurally pou enn lot deplasman Nazurally, kot li ti pou lead sa delegasion an Chine, ti pou zwenn prezidan Xi, me Nazurally pa'nn anvi ale, li refize, nou pa ti kone, an. Apre Nazurally pe dir pa'nn gagn vwayaz. Anfet, mo panse ki ena enn problem ant ML ek MSM, akoz laveni di PMSD, nou pe trouv sa pe arive inpe dan lameri de Rose Hill, se ki ML panse ki so pou eklipse li, PMSD. PMSD. Me deza, mintnan le speaker ble, li finn eklipse deputy speaker. E la, deputy speaker bizin montre li enn viktim. Lerla, donn twa enn vwayaz, non, mwa pou ale. Pou sa skor 3-0 la, paret 3-0. Ou petet par konviksion osi, si li pa anvi. Wi, nou pa kapav doute, me nou pa ti kone, se bon, li refiz enn vwayaz. Si pa ti ena mizopwin Adrien Duval dan L'Express. Nou dernie size pou nou enn reportaz signe nou koleg Santana, se konsernan lapolemik sir bann sant de dezintoxikasion. Tout à fait. Bonjour Shelly, bonjour Nad et bonjour à tous nos bann internautes. Donk, li, efektivman, nepli enn sekre pou personn ki kan ou tom dan lanfer ladrog, se tout enn lavi ki baskile. Pou koumanse, se lapersonn ki konsom ladrog ki trouv so lavi drastikman baskile. E apre, se sirtou so bann pros. E ki nou finn trouve ki depi de trwa tan, nou finn dekouver ki ena bann sant ki opere dan lilegalite. Parfwa, zot kasiet zot sou le kouver de la spiritialite pou zot fonksione. E zot servi osi bann metod ki tre radikal. Donk, dan lari, boukou linformasion pe sirkile. E parmi bann konsomater ladrog, zisteman, ena enn koze ki revini. Li dir ou, ou pou fors enn droge a sanze, ou pou fors enn droge a aret droge, me si li pena volonte, maye. Donk, anou al ekout sa de temwagnaz ki nou finn rekeyir yer la. Sa fer inpe lane, plis ki 20 an, ou konsom, ou enn konsomater de drog. Wi. Ki kapav, antan ki ou mem enn konsomater ladrog, ki kapav, dapre ou, lexperyans, fer enn dimoun aret sa? Pou nou aret sa, nou bizin konfians dimoun, e plis nou bizin for dan nou volonte pou nou aret sa. Ok, me ou panse si bann la pe tortir ou, pe bate pou, kouma dir, fors zot sorti ladan? Non, sa bate pa enn solision pou sorti ladan. Swa dir mwa, donn mwa enn tretman par latizann, si pou bat mwa. Fer mwa dan enn plas, donn mwa latizann plito. Ou panse bate pa pou... Non, sa pa enn solision. Tortir enn dimoun? Sa pa enn solision, sa. Solision, se medsin. Me ou, ou volonte. Ou fer konfians bann sant? Wi, mo fer sant. Ou fer sant? Wi, mo fer sant lotis dan prizon. E pou al dan enn sant la, mo pa trouv ena staff ki ena ase lexperyans pou vinn donn nou sa. Bann staff la mank lexperyans. Mersi. Ou finn tann sa bann problem ki pe gagne dan sant. Wi. Konbien tan ou, par exanp, ou pran ladrog? Depi 99, mo droge. Wi. 2007, mo monte o metadone dan prizon. Vwala. After de ladrog. Se le ka, ou anvi sanze par lafors dimoun. Par ou mem, pou sa, pou nou lavolonte la, ou mem. Parski volonte la, li vinn de ou, a. Pa amenn nou dan sa, pa fer tir enn, pa pou ena sanzman, parski dimoun la, li pe anvi tir enn, me si ou pa pe anvi tir enn dan sa ler la, ou pou fer dimoun la plezir, fer li krwar ki ou pe tir enn, ou. E lerla mem ki ou pou retonbe la. Ou finn tann inpe dan sa bann nouvo sant ki finn ouver la, bann la, zot fason de fer inpe lot manier ki dan bann lezot sant, nou finn tann li lor semin, bann la, bann dimoun ki kone pe dir. Wi. Wi, si ou tann sa, mo panse. Wi, mo tande, be, pe dir pe bat dimoun dan sant. Ya, be sa pa enn solision, sa. Ok. Parski ou pa kapav fer enn dimoun aret droge, ou tortir li. Parski si li koste avek sant, sa, li pou rod enn soutien. E aster la pou li gagn soutien la, fode li ena anvi met sa volonte la dan li. E si aster li pa ankor met sa volonte la, ou pe kap li lor sime, ou pe amenn li laba, ou pe fors li, ou pe bat li. Dir mwa kouma li pou kapav aret droge. E sirtou, se enn bon zafer sa, li ed dimoun vremem. Ah, non, man, dimoun depi metadone, li, se enn proze pilot sa. Wi. Aster la, proze pilot la, li fer so travay la, boukou dimoun sanz lavi, ena travay, ena soz. Me aster la, li ena enn problem, mem kou la metadone la, se enn kou la lapolis ki pe kontrol sa. Kan ou al pran sa la, be ena problem. Zot mem, zot pe, san pa san dokter, zot pe sou metadonn. Konpran? Be aster si li pa tini, li pa ase. Kouma ou kapav rouv enn zoner la? Enn ki ariv aswar, li ariv tanto, ou redroge. Parski metadonn la pa ase, zot bes metadonn la, san pa san dokter, metadonn bese. Donk, ki ou droge, ki ou prostitie, ou pei, li ena devwar pou protez ou. Pa nou ki dir sa, me le drwa internasional ki relatif aux droits humains. Li inperatif ki enn Leta protez le drwa e le liberte de so sitwayin, pe inport so ras, so kouler, so relizion ek so pozision dan nou sosiete. Nad, eski dapre ou, pa finn ena enn fay ki konsernan laproteksion zisteman bann konsomater de ladrog avek tou seki nou pe tande resaman? Kone, konsomasion ladrog inn exploze, kontign exploze, e bann striktir pa'nn swiv. Nou rapel, ti ena bann premie sant de reabilitasion dan lenor, Terre Rouge, Solitude. Me apre, telman gagn boukou, boukou droge, sirtou avek lamonte an fles de bann drog sintetik. Nou pe bizin bann diferan sant, gouvernman osi pe dir, ayo, dan lesid, dan lwes, pou bizin. Me la, ena bann dimoun ki profite, kom dabitid, parey mwa, Moris, ena bann taxi maron. E dimoun la, se vremem, kan aksidan arive, lerla pou dir pena lasirans, tousala. Mo krwar inn ler gouvernman pran letoro par lekorn e regle sa bien, reglemant sa, ankadre zot bien, donn zot bann ekipman, bann profesionel osi, met enn lord ladan. E mersi pou rezwenn nou lekip e pou reportaz, Santana. Merci à vous. La, nou trouve ki finalman le minister pe fer enn trak a bann sant ki ilegal, klandestin. Wi, me long overdue. Kone, mem distribision metadonn, tousala, plizier fwa nou'nn seye, ena fwa, ena ti pe pran dan kwin lari, deryer stasion, me pa bien ankadre tousala, e ankor tro amater. Donk, nou bizin reget tousala. Konba ladrog pas par la osi, parski si dimoun la pa bien reabilite, li pou retonbe, li pou resonbre. Si sa reabilitasion la, li pa santi li safe, li pa pou kit ladrog, ladrog, li santi li dan enn bil. Wi. Donk, gouvernman ena enn gran responsabilite ladan. Me se pa enn fason osi avek sa bann sant ki ilegal la, enn fason ki pe abiz de lafebles de bann paran e de bann pros sa bann viktim la. Sertennman. Me ena bann dimoun ki tir larzan lor latet sa bann dimoun la, tir benefis. Tout à fait. Parmi lakominote, bann dimoun ki nou'nn interoze, se seki zot finn dir, zot konserne, zot okouran, zot bann kamarad ale, e zot trouve ki se enn biznes tre likratif, tre, zot dir li. Likratif. Me ou kone, se pou sa bann diferan lobi, sa osi, li vinn enn group de presion. Zot kone gouvernman pe vini, eleksion pe vini. Zot tou rod profit ladan, sou kouver pe ed bann dimoun, me pe tir sou. Petet sou kouver de la relizion osi, de la spiritialite. Osi, osi, osi. Se pou sa ki mwa, mo dir, nou bizin res dan enn striktir kot laik, kot relizion pa depas lapolitik. Nou bizin laik. Relizion, li enn zafer prive, ou fer relizion lakaz, me ou pa bizin amenn sa, oubien pa konbat bann zafer o nivo nasional. Enn melanz, enn maryaz doute, danzere. Panse kouma kapav al o bout de sa gro problem ki pe ena la, eski Nou bizin pran letan al get bien, ou kone, traver bann zournal, kapav si nou al zeneralize. Parski sirman ena bann bon dimoun osi, bann bon samaritin ki pe ed genuinely bann dimoun. Me problem se kan ena bann lezot pe fer sa, la nou bizin separ le bon grin de livre. Nou bizin pran letan kouma enn zournalis, nou gete. Efektivman, ena pe fer bon travay, ena pe kokin kas gouvernman, ena pe kouyonn dimoun. Nou sey gete which is which. An tou ka, mersi Santana, mersi Nat. Nou finn ariv a lafin de nou lemision. Nou retrouv zot lasemenn prosenn pou enn nouvel epizod.